Салем! Жанұя. Ана. Әке. Аға. Қарындас. Ата. Әже. Дене мүшелері. Көз. Мұрын. Құлақ. Ауыз. Тіс. Қол. Аяқ. Іш. Бас. Шаш. Ас үйде. Шанышқы. Қасық. Шай. Таба. Тоңазытқыш. Электр пеші. Пышақ. Тарелки. Шайник. Азық-түлік. Нан. Жұмыртқа. Шұжық. Сүт. Май. Үрімшік. Тәтті тосап. Ет. Тәттілер. Балмұздақ. Торт. Шоколад. Кәмпит. Бәліш. Кекс. Печенье. Бал. Табиғат. Болт. Жаңбыр. Күн. Кемпір қосақ. Шөп. Гүлдер. Ағаш. Қар. Тау. Үй жануарлары. Сиыр. Ешкі. Түйе. Қой. Ит.
мысык, көкөністер, сәбіз, қырыққабат, қияр, қызанақ, жуа, баялды, картоп, қызылша, борыш, сарымсақ. Назарыңа рахмет. Сау бол.